Tartu Tammeka poolt Kevin Mätas. Kevin, esimest korda Premium liigas algkoosseisus, võiduvärav. Tunne on hea. Tunne on hea. Esimest korda algkoosseisus, jah. Kohe võiduvärav ka. Aga ütleme nii, et tegelikult oli töövõit tervelt meeskonnalt, et teist korda järjest jäime võõrse väljakul 0-1 taha. Võitasime sellest välja. Eelmine kord 3-1, kord 2-1. Meil on töövõit tervelt võistkonnalt. Ei olnud lihtne mäng, isegi siis, kui Vaprus kümnekesi jäi. Et, olite päris suures hädas. Kas nagu ei toiminud mingid asjad või mille taha see jäi, et ei suutnud kontrollida lõpus? Jah, Vaprus lõpus turus hästi. Nad lihtsalt nagu peksid neid. Noh, ei saa öelda, et peksid. Nende taktik oligi lõpus see, et nad mängivad lihtsalt pikka palle ja meie nagu... No, ütleme niimoodi, et nad tegelikult ohtlikuks väga ikkagi ei saanud. Nad küll surusid pikkade pallidega, aga ma arvan, et meil oli esikontrolli all. Oled nüüd Tartus esimest hooaega, Premium liigas esimest hooaega. Karikaga koos kolm mängu, kolm väravat. Tunned ennast hästi? No, ma arvan küll, jah, praegu kõik sujub ja meeskondal on hästi sulandunud ja kõik on tip-top. Edaspidigi, mis sa arvad, kuidas peatreener nüüd vaatab, et kas hakkad algründaja kohta kooskõrjalt ära võtma või mahuta koos väljakule? No, nagu täna näha oli, siis me saame kooskõrjaga koos ka mängida, et see on treeneri otsus, keda ta mängitab ja noh, ma ei tea, täna 3 punkti tabelis ja töötas. Selge, aitäh, edu! Aitäh.